tettheggi dans de bonnes conditions di Ɛin Benyan, meɛna ass-agi aɣmis Compétition yesmekta-d ɣef kra iɣeblan i mazal yettabaɛen la JSK, bien sûr, wagi d ayen yeɛnan les recrutements iɛeddan u mazal atnad ttuɣalen, ur fran ara. Amezwaru d Almeida i d-tettwalim akka dakini, l'ancien entraîneur, ad yili, donc la direction de la JSK ur tessaweḍ ara ad tefru tamsalt-is, imi netta iruḥ yeccetka ɣer la FIFA u yerbeḥ-d la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi ass-akini weɣmis, donc, Compétition. Yenna-d belli yerbeḥ-d, donc ilaq ad txelleṣ la JSK. Le contrat complet n Almeida, le Portugais-nni d-yewwin, stenyan-as 2 iseggasen akked useggas d'option, meɛna ur yeqqim ara, yessaweḍ 3 cchur maximum, iruḥ. Donc, voilà. I tama nniḍen, imyuraren nniḍen ugin diɣen ad ruḥen, ugin ad fesxen leɛqed-nsen. Wigi d wigi d-ttwalin dakini, Ḥemrun, Lasḥab, Belac, voilà, ugin ad ruḥen. Donc, wagi akk d aɣbel ara yeqqimen i terbaɛt la JSK, donc l'orientation bloquée. Ayen akka. Ayen i bloqué l'orientation. Non. Là, j'ai envie de bloquer. L'orientation bloquée. Voilà. De toute façon, voilà d acu i d-yewwi weɣmis Compétition ass-akini. Boualia ad yili yewweḍ-d. Yewweḍ-d, meɛna mazal officiellement la JSK ur d-txebber ara ma yestenya neɣ xaṭi. Voilà. D ayen kan ara wen-id-iniɣ tṣebḥit-akini. Tebluki-yaɣ, malheureusement. Tebluki-yaɣ. Tebluki-yaɣ l'orientation. Aha, tleḥḥu. Apparemment tleḥḥu. Donc voilà, d wakini d iɣeblan yettabaɛen la JSK di tama-s, Ben Chixa, atan instauré une discipline de fer, ɛla ḥsab akka t-id-wwin. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-nini. Devait s'entraîner hier, akka tettwalim. Donc, d wiki d iɣeblan n la JSK. Ḥemrun yugi ad iruḥ. Lasḥab akked Belac daɣen ṭṭalaben bac ad ten-indemnizen bac ad ruḥen. Voilà, c'est un problème. T-id-wwin. Ma d ayen nniḍen, twalam, wwin-d ɣef Iman Xlif. Voilà, i f-yessekren leɛyaḍ, mačči d kra, finalement. Finalement, lḥemdullah, attan terbeḥ, d ayen ara d-nini. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ibluki-yaɣ. Uqel-d. Bloqué l'orientation. Acu bloqué l'orientation akini? Teḍra amek i teḍra le blocage de l'orientation. Wid i ɣ-d-yettwalin, malheureusement. Ad nuɣal mbeɛd.